Hurian itu hatta, nadong di bagas gerejaon, suang songoni, nama dohoti partang yang atta bornginon sian bagas tabe marhite live streaming, horas madihita saluhuna. Tapasada marohatta, tapuk kama partang yang atta, tapuji matu hatta, marhite edde nomor 550 sia, ayat sada dohot ayat 2. Mar hite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni todi porbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Songonon ninna Tuhan Jehovah, lehonok kutuhamu rohanay baru, dohot todi nay baru, tubagasan ate-ate muna. Jala usatok kudoroha batu siad daging muna. Jalale honok kutuhamu roha namar pakilalaan. Jalale honok kumato dikutu bagasan ate-ate muna. Audo mabahesa asamar parange hamu di bagasan akapatiku. Akau hup-hupe radautam muna. Jala patu pau muna do. Haleluya martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami. Hodo manodangi jala mengajari rohani akana porsea di hatam, marhite-hite todi porbadia. Sai buhai marohanami, asature parohaon nami, marhite-hite todimi. Asatok tonggok dame rohanami, makalason hagugon nai, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Mari dehita. Surma bain rohaki
Hata di debata naga betrupuk epistel di Partangyangata Bornginon. Natar surat di Yohanes 10 ayat 4b sahatu ayat 15. Yohanes 10 ayat 4b sahatu ayat 15. Tajahama margati soring. Aidada sian mulana hupabua itu hamu ala narap dope hita. Lam duk tahero hamuna ala hudok songoni tuhamu. Anggudung ro ibana ajaran nado portibion taringot tu dosa. Dohot taringot tu hapitoron, dohot taringot tu uhum. Anggo taringot tu hapitoron, imanalawau manopot damang, jadi dangbe idau muna au. Gudang dope sian silohonok ku tuhamu, alai dang tarbain hamu, dang tarbuan hamu dope nuain. Pasangapon na duau, ai jaloon na do nadiau, laho mamarita hossa tuhamu. Ido anggo sahatna, martua do akan tumangihon hatani debata, jala nau peopsa. Amen. Marende kita. Asini roha madihamu doho dame nasian di bata amata, doho nasian Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madihita saluhutna, horas manang dihamu, damang dainang, dohot sude keluarga natongon madohoti Partangyangata marhite live streaming YouTube, hatani di bata, di Partangyangata, di bagasan tikion imana tersurat di buku panurirang Hesekiel
Hesekiel bidu 37 ayat 10 sada sahatu ayat 14 tangiho kamu ma hatani debata. Donginin na ibana musetu au ale anak ni jolma aka holi-holion sadok pinopar ni Israel doi ida ma akan nasida madok nungatung masak holi-holi nami jalapesan arop-arop ni roha nami naung pidom dohami dibaheni manurirangi maho jaladok matu nasida songonot dohatan itu had Jehovah ida ma au mangukap tanoman muna jala au mabawa kamu nakok sia tanoman muna hamu wale bang soki jala au manogyo kamu mulak tutano Israel jadi tadom muna ma au do Jehovah ia dung hukap tanoman muna jala hubuwa kamu nakok ale bang soki sia tanoman muna au huhuk mangaleo to dikku tu bagasak kamu asa mangulu hamu jala au mabahe kamu marhasonangat di tanomuna asa tung ditadahamu au do Jehovah nama doki huhut mabahesa ninna Tuhan Jehovah ido yanggo sahatna dongan sa porseao di bagasan Kristus Yesus adong dosada ayat yang begitu terkenal na jot didok halak na porsea ditiki kunjungan tu halak na marsahid imana tersurat di poda 10 pitu ayat 22 nama dok roha nahilas manupak hahisaron ala yang gotodi nagodok pamalas holi-holi. Hati yang gembira adalah obat yang manjur, tetapi semangat yang patah mengeringkan tulang. Semangat yang patah, tulang yang mengering. Begitulah gambaran bangsa Yehuda di bagasan Turpukta Bodarion. Dang adong semangat, dang adong pakirimon, herana mate-mate ni. Marbocir mai ala nunga marserak bangso Juda. Dung ditaluhon halak Babel nasida, adong matulu inganan nasida. Gelombang pertama melarikan diri ke Mesir. Gelombang kedua ima akan apistar marharoroan sian aka iduk ni bangsoi. Di parhatobat di Babel. Jalan natading di tanah Juda, di kampung halamannya, holan akan nong sudah gugudo. Yang tidak memiliki kekuatan lagi. Ido ubahen, hiradang adong be semangat, hiradang adong be celah yang nyata bagi bangsa Yehuda untuk memulihkan kondisi kerajaan Yehuda. Songon bangso, songon harajaon. Hiraso mungkin tidak ada celah yang nyata. Karena seluruh penduduk Juda sudah berserak. Jalana tinggal di bangsa Juda, holan akana sudah gogo, ditabai mamuse, nunga hancur be Jerusalem. Nunga hancur be bait Allah. Di mana kehancuran bait Allah, kehancuran Yerusalem menurut mereka adalah kekalahan Allah yang disembahnya. Ido bahen molotabereng rupani di ayat 10 sadai didok gobaran ni bangsoi hira holi-holi namasak. Molo didok rupani holi-holi namasak, tulang yang kering, setabihita tidak ada lagi gunanya. Didok, tidak ada lagi gunanya. Bahkan ketika kita kasih pun itu kepada si dogi pun dang olo mencium, mencium pidang palo olo be. Allah sudah
kering. Nga masak holi-holi. Songomima di go barhon. Si Hesekiel marhite pangukapon na dilehot dewata tu nasida. Ala nunga maceliling na niyaliling na diberitahon si Hesekiel kalau bangsa Yehuda akan ditolong oleh Allah, akan diselamatkan oleh Allah. Ikon peluon ni dibatado bangsa Juda. Alay, gorna penong mate harapan yang putus semangat. Tuhalak na si songno manomaul pasaton hata. Daido. Nasodong be pakirimon na, nasodong be semangat ningoluna, tusoma na maul lehonon hata. Imana masa di panurirangon ni si Hesekiel. Ido bahen ditiki manurirangi si Hesekiel tu bangsoy, hirasoy ditangihod do. Karena mereka melihat tidak akan mungkin kami bisa bangkit menjadi sebuah raja, kerajaan kembali, sebagai sebuah negara kembali. Ala nung nga marserak mehami. Jalasudi aka iduk nami, akan napistar siya kami, nung nga tartabat di Babel. Ala ni dilihat di batama pangukapon. Tu si Hesekiel. Na magobarhon kondisi ni bangsa Juda hati-hai. Bagaikan tulang yang kering. Holi-holi na masak. Bahkan di dok jala pesan arop-arop ni rohanami. Kami tidak memiliki pekirimun lagi. Tidak ada lagi pengharapan hidup. Nong pidom dohami dan kami sudah hilang. Dibilang dalam bahasa Indonesia. Seolah-olah bangsa itu merasakan mereka tidak lagi menjadi bangsa Allah. Tidak lagi umat pilihan Allah. Danga dong bepakirimon ningolu nasida. Itu kaning hudok hal yang paling penting bagi orang yang percaya adalah jangan sampai kehilangan pengharapan. Hal itu didok si Paulus. Iman, kasih, dan pengharapan. Unang sampai mago na tuluon siyan halak na porsea. Molo sanga do rupa ni mago na tuluon siyan halak na porsea. Hira gobaran ni pangukapon na sa tu si Hesekiel mo. Hira holi-holi na masak. Tidak ada lagi pengharapan. Serasa diri sudah menghilang. Sudah hilang dari tengah-tengah dunia ini. Ala molo nunga pitop pakirimota tung macay moldo. Hita makaporsiay di batata. Ala marhite pakirimido melalui pengharapan itulah orang yang berada di dalam titik terendah boleh bangkit, dan boleh bangkit dari keterpurukan. Akan tetapi, molodang adong berupani, pakirimo di bagasan ngoluta, maka tidak akan bisa bangkit dari segala keterpurukan. Di tonga-tonga ni habuangani, nungatung di ujung ni hamaguan pakilalan nasida. Hira na ujung ni hamaguan nama. Pesan jalapidom pakirimon na tarlumowi marningot Yerusalem. Nunga masursur, sudah hancur. Allah kami sudah kalah. Allah sudah meninggalkan kami. HP molo dirimangan ropani. Ubahen na terteben bangsoi. Tu Babel alani panglosyon na do. Alani dosa na do. Namanibil shalomani rohani di mata. Yang menyembah ilah-ilah atau dewa-dewa lain. Sehingga Allah membiarkannya. Membiarkan bangsa itu jatuh ke tangan Babel. Bahkan membiarkan bait Allah dan Yerusalem hancur, dilululantakkan.
Aladang merlapatan bagak-bagak bagas jore molo inganan parsobaon ni dibatan sileban. Ubahen ido gabi tertaban bangsoi tu Babel alai. Ala para si roha godang do debata. Ternyata Allah tidak membiarkan umatnya senantiasa di dalam keterpurukan. Dang diluas debata di bagasan hagaleon bangsona sudi halak naborsia. Allah tidak menginginkan itu. Berlarut-larut di dalam keterpurukan. Alani ido digobar hontur pukodo marhite pangukapon nasahat tu si Ezekiel. Bagaimana kuasa Allah di tengah-tengah ketiadaan pengharapan, di tengah-tengah ketiadaan kehidupan bangsanya. Digambarkan Allah bisa melakukan apa yang tidak mungkin bagi manusia. Kalau tadi bangsa Israel melihat tidak ada sedikit pun celah untuk bangkit, tetapi bagi Allah, apa yang tidak mungkin bagi manusia adalah mungkin bagi Allah. Bahkan dari tulang yang sudah mengering sekalipun, nasolak kunakaning, bahkan tu panangga pedang dianggo pananggai, boy di bayat debata, hanguluan. Itu dia gambaran, wahyu manang pangukapon, nasahat tu Ezekiel. Nang pe mate-mate ne bang sokon, alay huleho todikku, marhite, holi-holi na masaki, ikko panguluhonokku bangsoi. Ini dia yang menjadi pakirimon, pengharapan bagi kita. Ketika bangsa Yehuda merasakan keterpurukan berada di dalam titik terendah, Allah tidak mau membiarkan mereka berlarut-larut. Tetapi Allah melalui Nabi Yehezkiel memberitakan keselamatan itu. Melalui roh Allah yang diberikan kepada bangsanya. Bangsa yang seolah-olah hilang, bangsa yang seolah-olah mati itu kembali dibangkitkan Allah. Na parjolo siya turpukon na ingidota buhado ulaw nito dini debatay. Ala hari Minggu masuk na mahita tu Minggu Pentakosta. Hasa sahur nito di Porbadia di gobar hodo di turpukon. Buha ulaw nito dini debata. Di dokdo tod dini debatado pamasahon halongangani. Roh Allah lah yang menghidupkan tulang-tulang yang kering itu. Pengharapan yang tidak ada itu. Kehilangan kehidupan itu. Roh Allah yang membangkitkannya. Todini debatado na mampu patupahon aka ulaon na soboy terjangkau pikiran ni hajal maun. Jala patubuhon pakirimon dohot pangat tusiot tuhita. Laho manada debata nasito. Ido bahem molot tabereng di ayat 10 tolu, dohot di ayat 14, pola 2 hali di doktor pukon. Dung di jalo bangsoi to dini debata. Takas ma parbinotuan na. Laho manada isido debata. Bahwa Allah tidak pernah dikalahkan oleh apapun, bahwa Allah tidak pernah dihancurkan oleh apapun. Bahkan dari tulang yang mengering sekalipun, Allah bisa memberikan kehidupan. Suang sonido nang marhiti haroron itu di Porbadia, hasasaur itu di Porbadia, dihita saluhutna halak naporseha. Ulon nito dido na mga lian hanguluat tuhita.
Ulaw nito dido na mga liang pakirimot tuhita jala patupahon nasa natahirim. Jala laos na mga jarihita mananda di bata nasitong. Maka biarkan roh Allah bekerja dalam diri saudara. Paluas mato di bata, maringanan di bagasan ngulum. Karena itulah yang membimbing kita untuk semakin mengenal siapa Allah yang sebenarnya. Karena kalau ada pertanyaan siapa Allah bagi kita, pasti beragam jawaban dari kita. Seturut dengan experience spiritual kita masing-masing. Ya. Allah ini paluas matod dini di bata mangula di bagasan ngulum. Songon na mangula tu holi-holi na mahiyangi, na masaki. Dilehon hanguluan, dipahehe siyan na pidom arop-arop ni rohana sida. Itu na perjolunan yang tabereng di Turpukon. Ketika saudara di sekarang saat ini di dalam keterpurukan, di dalam kondisi pergumulan yang sangat berat, maka mintalah Roh Kudus untuk membangkitkan semangatmu. Maka mintalah Roh Kudus untuk membangkitkan pengharapan saudara. Agar engkau tetap bisa bangkit dari keterpurukanmu, agar engkau tetap bisa bangkit dari beban yang sangat berat sekalipun. Karena hanya Roh Tuhanlah yang mampu membangkitkan itu. Bukan kekuatanmu, bukan saudara-saudari kita, tetapi Roh Tuhan. Karena dari manusia itu terbatas. Tetapi apa yang dari Tuhan, itu tidak terbatas sama sekali. Seberat dan sebesar apapun itu. Minta Roh Tuhan untuk membantu kita. Napaduahon dihamua manami nanami. Molo tauji mamereng kondisi ni portibion. Lumobi marupani bangsota dinamasa virus COVID-19. Jala molo tabereng rupani di 1 minggu belakangan ini Sumatera Utara itu meledak. Angka di Sumatera Utara itu meledak. Polagok naung aguan parkarejoan keriada dohodo nunga godang akadongan tanaung agwa kosa. Bahkan banyak dari antara kita yang tidak bisa melihat secara langsung keluarga kita. Hanya karena virus ini. Mungkin bisa kita sejajarkan. Boidora kondisi na masa di bangsota doho di portibion patubon rasa pesimis didirita. Semakin memperkecil pengharapan kita. Adi gamma sumuang portibion, kapanlah dipulihkan Allah dunia ini? Mungkin ada dari beberapa dari kita. Terlebih yang terkena dampak langsung. Ale marhine turpukon. Diliho do tuhita sada tudusat dihamu amanami inanami. Melalui firman Allah, kita diberikan bekal. Bahkan tulang yang mengering sekalipun bisa dihidupkan Allah. Apa yang tidak mungkin, mungkin banyak yang beranggapan dang nama aku virus COVID-19 di son namaon. Alai kotoktong dodong pakirimota. Selagi Tuhan berkehendak, tidak ada yang mustahil bagi Tuhan. Selagi Tuhan berkehendak, Tuhan akan memulihkan kembali kehidupan kita. Tidak ada lagi jarak-jarak yang membuat jarak bagi kita. Dan adong behita memakai masker, hosa-hosai baru bani, itu kan? Seterus yang gua gotong hosan ibe kan? Karena harus sautik. Ya. Tetapi ketika kita senantiasa berharap bahwa ketika Allah berkehendak virus COVID ini akan pergi, tetaplah berdoa, tetaplah berharap. Bahkan tulang yang kering sekalipun bisa dihidupkan oleh Allah. Lumobima virus COVID nasosadion.
Oleh karena itu, saudara-saudari, melalui firman ini, jangan sampai kehilangan harapan. Karena orang-orang yang kehilangan harapan hanyalah orang-orang yang tidak mengenal siapa Allah. Halak naung mago pakirimonna holan akahalak naso manad dari batadui. Iya. Alay molo takas do tatad dari bata. Ketika pengenalan kita sudah benar terhadap Allah, maka harapan akan senantiasa berada dalam hidup kita. Apapun yang terjadi. Songonay do kondisi Mariei di Lukas 7:37. Aidang adong naso tarpatupa di bata. Bagi Allah tiada yang mustahil, dan banyak lagu tentang itu. Maka kenali Allahmu, kenali Tuhanmu yang sangat besar kuasanya. Asa toktongho di bagasan pakirimon madalani ari-ari ningolum. Tuhan memampukan jala marguguiho kita patauhon asa mangulahon noho Bartolomo ni rohana. Amen martangya kita. Mau lihat Tuhan dihatam nang memudahut Tuhami godang ni asin ni roham godang ni huasom maradopon bangsom na tertaban tu Babel diliokoro pangukapon tu panurirang Hezekiel ia songon holi-holi na masak do bangsom naso marpakirimon alay dilehokodo sada hagugo na pulapul dohot pakirimot Tuhami sian holi-holi na masakipe boido lehonommu hanguluan boido paheheommu holi-holi na masaki pakirimon na magoi ido na hupeo pami jala ima nagabi bohal di partodion nami laho mangalakaho pak nami dinamadalani ari-ari ningolu nami lumobima dinamasa virus COVID-10 sia di tonga-tonga ni Portibion. Asa toktong hami mardalan marhite pakirimon nasi tong tu huasom. Aidang adong naso tarpatu pahwale Tuhan. Mololo moroham. Naiko do pasuangommu ngolu nami di Portibion. Alaniele Tuhan lehonomu Tuhami to dim to di porbadiay asa lam hatus lam bagas panadayon nami tu huasom jala usa unang mago pakirimon di bagasan ngolo nami jala marhiti to dim to di porbadiay na margogi ho kami mangulahon hatam ng hutangyo kami asabuy hulaw kami di gulmit ni ngolo nami. Mauliate male Tuhan, di partikian nauli na nilihom mo Tuhami marhite pertangyangan nami di bagasa bodarion. Pasu-pasu mahami sa luhut na ruas ni Huriam naro madapoton bagas joromon nang namarpungo di bagas nami be. Toktong maho mangaramoti sa luhut ruas ni Huriam mamukas yada danak. Remaja na po sa bulong ama ina dohot na tua-tua nami lansia. Asa toktong hami di baga sa linggoman ni asin roham. Makirim di ganup gulmit ni ngolo nami. Molotung pele Tuhan mardomusirang hami anon siya tonga-tonga ni bagas joromon pataru hami. Asa tungboy hami sahat. Pajupang dot keluarga di baga sa dame nasiyako. Mauliate madihwale Tuhan. Marhite Kristus Yesus martangia kami Tuho. Amen. Mari kita muse nomor 640 ayat sada dot ayat 2 marang rade manon tangyang pangodianon.
Partangyang mahita. Puji-pujian hamoleateon ima disebahur rohanami napungon tuadopamu Jehovah Tuhan nami di batana husabahami di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami takasdo ale Tuhan hupar hatopot kami balgani pasupasum napataruhami di bagasan hahipason boy hamiro tu bagas joromon laho patupahon pamujion marhiteed de dohot tangiang nami di bagasan arisadarion laos songonima nang salhut ruas ni huriam napatupahon partangyangan di bagas nasidabi marhite-hite live streaming saluhut na yale Tuhan asiro tolong neroham do di kami soalagu gudot pangalahonami di jolom alani mauleate marohanami diho aliamang pardingkan basa Tuhan debata amanami para siroha hatam naung taripar di tonga-tonga ni partangyangan nami di bagasan tikion di paingot do kami ali Tuhan asa hujakon kami toddi porbayai laho manuturi dohot mapargugui kami di namadalani akka ari-ari ningolo nami asa unang songon holi-holi na mahiyang kami ali Tuhan naso marguna alaya sa toddim toddi porbadiai matoktong nagabe patauhon kami marpakirimon natugu atong mauliate ma ali Tuhan di hatam naung tolhas tutong-atongan nami paso-paso ma amanami panditan na patolhason hatami paso-paso manang kami saluhut na tumangihon hatami ang giat boy hulahok kami di pardalanan ningulo nami si Ganopari Tuhan debata pardengkan basa di bagasan tikion rohami pasahaton pangiduan nami tuadopamu asa huriam na bolomi ali Tuhan HKBP siya tingkat pusat sahatu tirkat huria rahut pasada mahami ali Tuhan di bagasan holong namar si holongan saluhut parhubas ni huriam partohonan dohot naso partohonape toktong maho nama parbisuhi dohot nama pargugui asa boy hulau kami parsurum ali Tuhan di tonga-tonga ni huriam laos songoni manang ruasmu pesaluhut na ali Tuhan toktong ma paso-paso lumobi ma ali Tuhan huriam HKBP Depok Sada asi roham diresot namion ali Tuhan adong ulaw nabalga nahusak kapihami dinanaik pajongjong huria hami ali Tuhan bagas partangyangan pamujian nami tuadopamu di pos pelayanan arko aliamang nunga dipabakit huriam panitia asi maroham pargugoi parbisuhi manasida lehon pos niroha asa anggiat di bagasan pos niroha lahu mangulahon ulau parsuryomi lau songoni manang hami saluhut ruas ni huriam asi roham Tuhan loas mahami parsidohot saluhut na lahu manopahi ulau ni anggiat tumibu jongjong huriam di tonga-tonga ni luat pospel arko pos dorohanami ali Tuhan naso pailau muhami saluhut naromar pangiduan tuadopamu Tuhan debata amanami para siroha ruas ni huriam akkana mekmet sahat tu nama tua toktong ma hupasahat tami tuadopamu na di bagasan akka parsikola pe ale amang parbisuhi parrohai manasida asa anggiat ali Tuhan ditikina tardungdung nasida akan apinarsita ni rohana nang akan atoras pe ali Tuhan pargugoi parbisuhi paso-paso diganup akka ulaon na maragami dalan nami akan atoras lahu manugunog dohot patureturehon akka yanakon na pinalomehomi di ganup rumah tangga nang akan tua-tua lansia pe ali Tuhan paso-paso manasida di hatuaon nabi Tuhan debata para siroha godang nahu parkelhon hami dia katiki na parpudion
Terlumubi mali Tuhan pangotak ni pandemi COVID-10 sia. Nasomarna say do pesian tongan ni portibion. Alai manang dia beli Tuhan molohona mangodihon hami. Malua do hami sian saluhut nai. Terlumubi ali Tuhan hubigi hami di bagasa tikion. Di huriam na adong di hutagur-gur garuga. Na mangadopi hamaolon alani pandemi COVID-10 sion. Asi marohamale Tuhan. Urupi na sida parohay na sida urupi nak pamareta ng huria pe. Laho paluahon na sida sian hamaoloni. Atongo Tuhan nami sa hatu tangamo madaging doto dinami molo hubul sami pe akka hamaoloni. Debata amanami para siroha. Dang lupa hami mabua pamareta nami siap partibo sa hatu partoru. Asa homa na mga leho bisuk dohot gugu di nasida saluhut akka parto gini bang sonamion. Asa tolap nasida li Tuhan lahu paluahot bang son sian akka hamaoloni. Huhut mabuan sudi masyarakat negara Republik Indonesia lahu mangyahi hamajuon sejahtera dohot keadilan tuak katikin na ro. Tuhan debata para siroha gudang akka pangiduan namin na sebuy tarpajojor kami di bagas tikyon. Asi maroham aliamang pasaut may Bartulomo ni roham diganup hami ruas ni huriam. Namarpungu di bagas joromon, namarpungu di jabu, dohot manang di dia penasida di bagasan tikyon. Tuhan debata para siroha jala pardenggan basa, gudang godosa hahurangan nami di jolo maliamang asiroham, sesamay unang gabi pangabati di akka paso-paso na naiksipasa atomo do peto kami. Tangihon oloy jala pasaut pangiduan nami ali Tuhan nau pasaat kami tuho. Olam mga saon gore anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Taparade pilihat tu debata hot tabuk-kabuk kedeta 826. Tatangnya ko mapeliat tu debata martangi yang mahita. Ale debata manami na di Banua Gijang. Kodo haroroan di saluhut sileon lehon na dinggan dohon na sa ulibasa na moliotus. Upasat hami masiyan na nilehon mitu hami pilihan nami tuho. Sa ijalo may gabiwap na hutsus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa huparhasya kami pilihanon. Pati bulhon harajam mo dito nga tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite to dim. Asalam hutada hami godang ni sileon lehon mitu hami.
Asalam girgir kami madok mauliate Tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen rap mahita mangido di tangiang ale amanami. Ale amanami na di banua gijang say pinarbadia magwarmo. Say Roma harajammo. Say saut malomoni roham di banua tongon songon na di banua gijang. Lehom matuhami sadarion hanguluan siapari. Se sama dosa nami songo panesa nami. Di dosa ni dongan amardosa tuhami. Una kami togio tu pangujunan. Balua mahami siap pangago. Ay horo na puno harajaon. Dot hagugoon. Rodia sangapos saliling nililing na. Asini rohani Tuhata Yesus Kristus. Dot holong ni rohani di bata ama. Dot parsoran dito di porbadia mana madongani hamuro di saliling nililing na. Amen. Saluhut na marhobas di partangyangat tabo daril pasaton horas madihita saluhut na. Si baru.